Yemma ḥaram melmi d azekka. Ad iruḥ Samir yexḍeb. Acḥal snin i yella akken armi d tura i yedisidi. A Mali, tura atan twalaḍ azekka ad d-asen uxxam-nni ad kem-xeḍben, ah, imawlan n Samir. Tura ilaq ad d-qḍuɣ ciṭuḥ, ah, ciṭ n wudi, ciṭ n weɣrum, ciṭuḥ n tberyucin, ur tesɛiḍ ara ciṭuḥ n yedrimen? Anda i d-kkan idrimen nekk-ayi? Sɛiɣ ara. Sɛiɣ ara ula d duru. Yah, mani ihi? Ad ɛeddiɣ ad s-iniɣ i baba-m. Alu? A ṣṣbeḥ lxir a taɛzizt n wul-iw, a Malika-inu, a tamelḥant-iw. A twalaḍ, akken yetteffeɣ leɛtab ar tafat, yak nniɣ-am ad kem-id-xeḍbeɣ, eǧǧ-iyi kan ciṭ n lweqt. Yeffeɣ-ikem kan leɛqel. Atan tura ḥḍer-d wass-nni, twalaḍ? Ar azekka, a tamecṭiṭuḥt-iw. Acuɣer i d-tessawaleḍ a yemma deg ṣṣbeḥ, lliɣ deg la douche? Yak nniɣ-am ad cucfeɣ, ass-agi ad d-iruḥ Samir. Acḥal n snin-agi nella akkenni, armi d ass-agi ad d-iruḥ yexḍeb. A yemma, a yemma, kan d aqcic ad t-nɣeɣ. Acḥal ay qqareɣ-as ruḥ-d armi d ass-agi s-yehwa. Dayen armi d ass-agi d-id-ɛeṣlen. Acu i d-tessawaleḍ-ayi? Muqel, muqel akka i d zzin, ur tesɛi usin, di lɛib ma teqqim weḥd-s, deg tɣiḍ Muḥend meskin, deg waḍ d tuɣalin, ur yufa abrid ar ɣur-s. Acu d-nniɣ Muḥend? Neɣ Samir, deg tɣiḍ Samir meskin, deg waḍ d tuɣalin, ur yufa abrid ar ɣur-s. D acu-tt akka tmacint-nni i tettarraḍ i lḥenni-k a Mali? Zzi kan! Ɣur-m amar tamart-im tettseṭṭileḍ. Wagi, ayi, xaṭi. Wagi bac ad yuɣal uxenfuc-iw akk d aleggaɣ. Ad uɣaleɣ akk d taleggaɣt am leḥrir. Wagi uɣeɣ-t-id 150 euros. Ay xesṣar uɣaleɣ deg wawal. Ya, 150 euros. Tura mi nniɣ-k-id idrimen ad teqqareḍ ulac. D tameddakelt-iw Lila i t-id-yefkan d akadu asmi xedmeɣ l'anniversaire. Ur bɣiɣ ara ad m-d-iniɣ ugadeɣ ad yi-d-tiniḍ efk-iyi-t-id, nekkini ḥwaǧeɣ-t. Atan ihi a yelli ur ttruḥun ara azekka, tura d-sawlen. Dayen, tettkemmil ara ccbaḥa, ad tt-teɛfuḍ. Ad uɣal ad truḥ ass nniḍen. Atan temmut setti-s. Tamɣart-nni, tenna yesɛan 100 sna, temmut. Yeɛni ulac akk melmi ara temmet, temmut ass-agi. Teččem ɣef. Cct! Hada tuɣal ad tɛawed lehḍra-agi. Ḥal! Ad kem-wteɣ, ad kem-wteɣ, ad Dayen, semmeḥ-iyi. Inser deg uqemmuc-iw. D urfan i rfiɣ. Mačči d urfan, même pas. Leḥzen i ḥezneɣ imi ur d-yettruḥ ara. Nettat ɣef yiman-is tesɛa 100 sna. Lha wul-im ukan ad ɛiceɣ 100 sna, neɣ kemmini ad tɛiceḍ 100 sna. Lukan d ayen lehlak i tehlek, tili ur d-qqareɣ ara akkagi. Tɣaḍ-iyi. Alu, Samir. Ya bwa teǧǧa-yi-d lbaraka setti-k a Samir. Dayen ihi ur tettruḥuḍ ara. Ay nekkini bureɣ. Melmi ara d-truḥeḍ? Ad temmteḍ azekka, ruḥ-d ass n azekka. Ruy a zzher-iw, ruy a zzher-iw, win ḥemmleɣ temmut setti-s ur d-yettas ara yexḍeb. Ruy a zzher-iw, ruy a zzher-iw. Ssarameɣ ad tt-yemḍel azekka, i wakken ad d-iruḥ ass n lazekka. Ma d akken ur d-iruḥ ara ass n lazekka, ad d-iruḥ la semaine prochaine. N'est-ce pas, maman? Ma yessawel deg tilifun, ɣer ma anda tettarraḍ. Twalaḍ akka lehdur tessufɣeḍ deg uqemmuc-im, ha? Ad teqqareḍ ulac akk melmi ara temmet, temmut ass-agi. D nekk ara s-yerren deg tilifun, ma yessawel-d nekk ara s-yerren. Efk-iyi-d tilifun nekkini. Ur tessineḍ ara ad thedreḍ. Neɣ ma ulac ur kem-yettaɣ ara. Akka i ttxemmimeɣ. Ur tufiḍ d acu d-nniɣ. Ulac d acu d-nniɣ yexṣer. Acu txedmeḍ i yi-yaɣ? I yi-yaɣ. Mačči d netta ara yi-yaɣen, d nekk ara t-yaɣen. Ata, wellah. Wellah ma uɣeɣ-t. 5 snin ayagi i yi-d-iqqar wellah ad kem-xeḍbeɣ, wellah ad kem-xeḍbeɣ. Tura temmut-tt yesɛan 100 sna. Acḥal n snin ayagi mi teɣli? Tura yeqqar ur ttruḥuɣ ara. Lukan ur d-yettruḥ ara. Aneggaru, ssmana i d-iteddun, ur yettuɣal ara akk i yi-d-iwali. Ɛni yif-iyi? Amali, acu akka kem-yuɣen ɛni? Ɛad la faṭas-nni temmut setti-s. Isawel-iyi-d, isawel-iyi-d Samir. Yenna-yi-d tessawleḍ-as, tugiḍ ad d-iruḥ, tugiḍ akk ad d-yezzer dagi. Ah, tagi d lebsala tagi. Ayɣer d lebsala? Ur yehwa ara taɣ. Ad taɣeɣ bessif. 5 snin ayagi la leḥḥuɣ yid-s. Deg wass ar wayeḍ, ass n ssebt ad n-ruḥeɣ, ccher i d-iteddun ad n-ruḥeɣ. Akka 3 wagguren sûr et certain ad n-ruḥen. Acu taxṣara-agi? Mazal ad rǧuɣ 5 snin nniḍen? Xaṭi, xaṭi, xaṭi. En plus, iḍelli mmugreɣ-d yiwen isem-is Muḥend, ay ckit. Yefka-yi-d nnimeṛ-ines. En plus, yesɛa tacelɣumt dagi, ckit. Samir ur yesɛi ara tacelɣumt. Ḥemmleɣ ara argaz ur nesɛi ara ticelɣumin. Ay, xṣan. Ay, ur fhimeɣ yiwet. Yak nekk ɣileɣ tḥemmleḍ Samir, niqal akk temmuteḍ fell-as, tura diɣen yennulfa-d Muḥend. Ḥemmleɣ-t armi i tewwi tḥemmalt. Ilaq ad tferḥeḍ. Ur yi-tenɣi ara tḥemmalt. Tɛedda tḥemmalt. Qrib i yi-tewwi. Yelli-m tura tedder, ur temmut ara deg tḥemmalt. Tura win akkenni i yegren daxel tḥemmalt, ur tettaɣ ara. Neɣ mulac yiwwas i yi-ineɣ s tḥemmalt. Ad tili tḥemmalt nniḍen, ad tili tis tlata. Uqad tḥemmalin i d-iteddun, uqad. Ala, aya, ala. Xas ḥemmleɣ-t, ḥemmleɣ ula d iman-iw. Nekk bɣiɣ ad aɣeɣ Muḥend. Yesɛa tacelɣumt ay ckit. D zzin. Ur tesɛi wessin, di lɛib ma teqqim weḥd-s. Deg tɣiḍ Samir meskin, deg waḍ tuɣalin, ur